Tere! Soovin täna jätkata teemat nimelt hingamine. Eelmine kord sai sellest juttu tehtud, sai räägitud 4 madalamast kehast, küsimusest, mille me endale esitasime või mille sa endale esitasid, kes ma olen. Et siis, kui sa proovisid nimelt siis keskenduda enda hingamisele, sa võib-olla märkasid seda, et ei olegi nagu kõige lihtsam jälgida enda hingamist. Et märkasid seda, et mõte, mida on justkui keeruline kontrollida, küll jookseb mingisuguse tuleviku teema juurde või teema peale, mis on tulemas, mingisugune sündmus või üritus. Või siis mingi mineviku sündmuse peale, kus kohas on midagi minevikus toimunud ja see tahab saada justkui enda nii-öelda tähelepanu ja lihtsalt keskenduda hingamise peale on justkui keeruline. Vahest avastasid ennast kogemas mingit emotsiooni, mis kaasnes sellele, kui sa mõtlesid mingisuguse olukorra peale minevikust näiteks, mis tekitas sinus mingit emotsiooni. Et emotsioonid võivad sulle erinevad, eks ju. Mõned emotsioonid annavad sulle justkui õnnetunde või tunned rahu näiteks, eks ju. Mõni emotsioon viib sind rahust välja. Ja nüüd seda nähes, see on väga oluline, et kui sa proovisid seda teha ja sa märkasid, et enda teadliku osa endast on justkui keeruline hoida lihtsalt keskendumas hingamise peale. See on tegelikult hea, et muidu üldjuhul on nii, et inimene ja inimesed üldse ei ole kunagi nagu või üldjuhul ei vaata seda, et ei vaatle enda mõtet ega ei näe enda nii-öelda emotsioone, vaid on sellest kõiges nii sees, et nad ei eristagi või eralda ennast sellest. Aga kui sa täna avastasid selle näiteks, et ma nägin seda, või nagu sina nägid siis seda, et ei ole lihtne, et justkui see kogu see teadvuse tähelepanu läheb sinna mõttesse sisse ja sa koged mingit emotsiooni. See on oluline osa selle kõige juures, et just märgata seda, et see asi toimub. Et nüüd on siis järgmine asi, et kui sa küsisid enda käest seda küsimust, kes ma olen, eks ju. Et kui sa nüüd vaatasid ennast selle kõige juures, sa nägid, et sul on mõtted, sul on emotsioonid, eks ju. Ja nüüd ongi see küsimus, et kes ma siis olen, eks ju. Sina oledki see tegelikult, kes vaatleb seda või märkab seda, et sa ei ole sinu mõte ja sa ei ole sinu emotsioon. Ega see identiteet siis, kellena või kelle sa oled loonud siis, kellena sa arvad, et sa oled. Et sina oled see, kes märkab. See on nagu väga oluline osa selle juures. Et teadvustada endale seda. Sina oled see, kes vaatleb. Et nüüd on järgmine asi, et on teatud segavad faktorid siis, mis aitavad või nagu segavad sul kogeda seda täiesti selgelt ja vaadelda seda, et su tähelepanu justkui tõmmatakse siis kuskile sisse. Et eelmine kord ma rääkisin 4 madalamast kehast, eks ju. Ja kõik need kehad kannavad siis nii-öelda energiaid, eks ju. Et kui sa varasemas elus oled kogenud viha näiteks, eks ju, või siis mõtlenud negatiivseid mõtteid, siis kõik need energiad on ladestunud sinna nendesse kehadesse ja sa kannad neid raskeid energiaid, madala sagedusega energiaid endale kaasas kogu aeg. Ja kui sa nüüd püüad keskenduda teadlikult näiteks hingamisele, siis justkui teatud mõtted ja teatud energia, nii-öelda siis need emotsioonid kisuvad sind sellest nii-öelda
välja ja sul on nagu keeruline kogeda või nagu siis olla lihtsalt keskendunud hingamise peale. Et selleks, et seda nagu siis muuta seda nii-öelda või seda, et sul oleks rohkem võimet seda teha, siis isiklikult minu puhul oli see, mina nagu hakkasin kasutama teatud praktikaid selleks, et siis muundada seda energiat, mis oli nagu minu energiakehas, eks ju, samamoodi ka sinu energeetilistes kehades. See energia on vaja muundada ja selle sagedust on vaja tõsta. Et praegu see on nagu koorem, mida sa kannad ja mis ei lase sul nagu nii-öelda vabaneda sellest ja kontrollida oma nii-öelda mõtteid ja emotsioone. Et on olemas tehnikad, millest ma võib-olla kunagi hiljem räägin, või siis kui kellelgi on konkreetselt huvi, mis tehnikat ma ise olen kasutanud, saab kirjutada oma näiteks Facebooki, eks ju, või siis kuidagi niimoodi, et siis ma tahan nagu otse anda kellelegi, kui on kellelgi huvi konkreetselt tehnikate vastu, mida mina kasutan. On olemas kindlasti teisi tehnikaid, mis aitavad sul seda energiat nagu transmuteerida siis. Et ja on olemas põhimõtteliselt nii-öelda üks teatud, põhimõtteliselt ühed jõud, kes siis püüavad ja ei taha, et sa õpiksid seda tegema ja üldse vabaneksid nendest energiatest. Et on teatud jõud, kes töötavad siis sulle vastu, meile suures pildis meile kõigile vastu, kes ei taha, et me suudaksime seda teha ja kontrollida enda nii-öelda neid 4 madalamat keha. Et nendest jõudust ma räägin ka kunagi hilisemates videotes. Ja niisugune sõna või niisugune olend või programm, nimetame seda siis egoks, on ka meil igal ühel olemas. Sinul samamoodi on ego, eks ju, on minul see ego olemas, eks ju, lihtsalt vahe on selles, kui palju see ego nii-öelda kontrollib sind. Et see on nagu vahe, et kui tugev on ta sul, eks ju. Et egost samuti räägime kunagi hiljem. Aga täna ongi oluline see, et sa oled võimeline tegema selle sammu just, kus sa vaatled, sa näed seda, et need asjad toimuvad sinu sees, et on keeruline neid energiat kontrollida. Mõtted on justkui raske kontrollida, emotsiooni ei ole võimalik kontrollida, nagu sulle võib-olla tundub. Aga see on kõik võimalik, kui sa õpid puhastama enda kehad sellest madalast energiast, mõistad, mis asi on ja kuidas töötab ego. Ja teadvustamine endale, et sina oled see, kes märkab, sina oled see, kes vaatleb. Et siinkohal siis tänaseks kõik ja järgmise korrani.